kwina kulikonse kumwe mukuonera komanso kumvera mzati ndikulandireni mu program inaso ya zaumoyo, program yomwe timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhuza umoyo wathu. Timakhala tikuphunzira mmene tingadzitetezere ku matenda osiyanasiyana, kuona kuti ngati tindi vuto lake tingadzisamalire bwanji, kuona ntchito za boma mmene zili zokhuza umoyo, ngakhalenso zina zomwe si za mabungwe omwe nda boma. Mwachidule ndithu program imeneyi ndi yoona zili zonse zokhuza umoyo wa anthu. Ineyo dzina langa ndi Rachel Joshua. Lero tikhala kwambiri tikukambirana nkhani zokhuza umoyo wa amayi. Tidziwonena kuti dziko kuti likhale dziko lokwana bwinobwino ndi amayi, koma amayiwo amakumanatu ndi mavuto osiyanasiyana. Koyamba chifukwa cha chikhalidwe chawo kuti ndi amayi. Tikudziwa bwino lino kuti amayi ndi amene amabereka mwana, amabadwitsa mwana, iti chifukwa kuberekako ndoti ndonse abambo ndi amayi, koma amene amakatenga mwana kuchipatala ndi amayi. Ndi pamene patimalemekeza kwambiri kuti mayi ndi munthu ofunika. Ndiye programu yathu ya zaumoyo lero tikhala tikuona ena mwa mavuto kapena matenda omwe mayi ameneyo amakumana nawo. Ndiye tikhala ndithutukamba nkhani imeneyi yomwe mwezi uno ili mkamwa ku mabungwe ngakhalenso boma limene matenda amene wawa omwe pa Chingerezi tikuti endometriosis. Ndiye ineyo nangobweresa nkhani imeneyi, ndipo dzina limene lindatchula mChingerezi, koma amene muonera kuti program imeneyi tili ndi adokotala ndiye iwowa talandire dzina lanu tikuziweni komanso kumene mwachokera. Ndathokoza kwambiri Rachel. Ineyo dzina langa ndi Majoro Bella Ramarijuani. Ndine mmodzi wa madotolo a chipatala chathu cha Mulanje Mission, ndipo ineyo ndimagwira kwambiri ku maternity chifukwa ndine mmodzi wa madotolo amene amayang'ana kwambiri zokhuzana ndi umoyo wa mzimayi. Ngakhale kuti mwina sindili ku maternity, ndili kwina kulikonse kumene ndililiko kwambiri ndikupanga zokhuzana ndi umoyo wa mzimayi. Nditha kunena kuti chipatala cha Mulanje Mission dokotala amene amaona kwambiri zokhuzana ndi zaubereki, zokhuzana ndi umoyo wa mzimayi ndineyo. Zikoma kwambiri. Ziko. Ndemo tikanyama ndatchula kaka endometriosis mukadziwa bwinobwino. Kwa basi. Tikamanena kuti nthenda imene ya endometriosis taona kuti mwezi umene wa Marichi. Ambiri anena kuti mwezi umene ndoti tiganizire nthenda imene iyi ndiye tinachita chidwi kuti titadziwa kuti endometriosis ndi chani. Okay. Mwina ndiyambe kaye ndikufotokoza kunena kuti pa matenda 20 amene aliozunza moyo wa mzimayi kwambiri. Matenda opweteka kwambiri pa moyo wa mzimayi tikayika pa matenda 20 endometriosis ili pamenepo. Endometriosis ni matenda ozunza mzimayi kwambiri. In fact aini yake amanena kuti matenda amene amatha kusintha moyo wa mzimayi, kuchoka kukhala mzimayi wosangalala, mzimayi wabwinobwino wathanzi bwinobwino, kupita ku mzimayi wokhumudwa mwezi wina uliwonse akayandikira kapena akamasamba chifukwa chakuti umabweretsa ululu osatha, ululu wakuti wopanda mulengo. Now tikafotokoza matenda awawa, ambiri akudziwa matenda awawa komana sakudziwa kuti ni matenda amenewo. Chifukwa chani? Timalemekeza kupweteka kapena ululu wa mzimayi pa nthawi ya msambo, and chifukwa chimenecho chinapangisa kuti matenda awawa tisaone ngati ni matenda, chifukwa chakuti tinafika pa point yakuti tichita accept kunena kuti mzimayi akamasamba amayenera mvululu. Ndiye matenda awawa siwosowa chifukwa chonena kuti at one point munthu wina aliyense amadziwa mzimayi mmodzi, at least mmodzi amene amavutika ndi msambo, kuti nthawi ina yake akamasamba mzimayi uyu kapena mtsikana uyuyu amamva ululu. Koma vuto ndela kuti sitikudziwa kuti ululu umeneyo utha kukhala kuti ukubwera chifukwa cha matenda awawa a endometriosis. Now endometriosis ili mugulu la matenda mbirimbiri amene amapangisa kuti period ya mzimayi ikhale yopweteka. Ndiye mzimayi wina lesa amene period yawo ili yopweteka atha kukhala kuti at least akudwala endometriosis. Now kufotokoza endometriosis kuti endometriosis ndi chani? Endometriosis ndi dzina la Chizungu. Unfortunately tilibe dzina la Chichewa la endometriosis. Komano mwina mu Chichewa chake chomveka bwino titha kunena kuti ndi kupweteka kwambiri kosowesa mtendere pa nthawi imene mzimayi akusamba.
Now kuti timvetsetse bwinobwino kuti endometriosis ndi chani, chifukwa pali matenda enanso amene akapangitsa kuti mzimayi amve ululu pa msambo. Komano kuti timvetsetse kuti endometriosis ikukhala bwanji, kufotokoza kwake sikukhala kuvuta iyayi, ndikophweka kwambiri. Munthu wina lesa amene anapitako ku skulu, amene anaphunzira ku biology pang'ono, amene anaphunzira za msambo kapena menstruation, atakudziwa ndi kumvetsetsa bwino kuti endometriosis ikumakhala bwanji. Aini yake akamayifotokoza amanena kuti endometrium kapena ndi matenda amene endometrium lining kapena masel okhala ngati endometrium amapezeka kunja kwa chiberekero. Nawo kuti tifotokoze bwinobwino kuti muimvetsetse, tifotokoze motero. Mzimayi akamasamba kapena tinene kuti mzimayi ali ndi chiberekero. Okay? Chiberekero chija chinakhala ndi maleya atatu. Pali leya imene ili kunja kwa chiberekero, pali leya imene ili pakatikati, kenako pali leya imene ili mkatikati mwa chiberekero. Now leya imene ili mkatikati mwa chiberekero ndi imene imatchedwa endometrium layer. Now endometriosis ikuchokera pa endometrium. Now endometrium ija ikupezeka kunja kwa chiberekero, ndedi pamene timatchula kuti ndi endometriosis. Now endometrium imatani. Mzimayi akayandikira msambo, endometrium imafufuma, leya imene ili mkatikati mwa chiberekero muja imafufuma kuyembekezera kuti ngati kukachitike fertilization, dzira la mzimayi ndi mbewu ya bambo zakumwana fertilization yachitika, dzira lija limadzagwera mkati mwa chiberekero. Likagwera mkati mwa chiberekero limayenera lipeze chonde yabwino yakuti dzira lija likagwera mmene muja mwanacha ayambe kukulira pamene pacha. So ndi chifukwa chake endometrium ija imakula mzimayi akandikira kutani msambo. Ndipo kukachitika kunena kuti fertilization ija sinachitike, endometrium ija imagwa. Ndipo ikagwa, chizungu chake makamati it shuts off. Ikagwa ndi period imene mzimayi amatani amayiona ija. So endometrium yo ntchito yake ndi yomwe kuti mzimayi akandikira kusamba ifufume bwino, kudikira kuti ngati fertilization kachitike mwana azakulire pamenepo. Then kupezeka kuti fertilization sinachitike, shedding imachitika, endometrium ija imagwa, imaphwera, then kaphwera magazi yake ndimene amatuluka timene timati ndi period. Now endometrium ntchito yake ndi imeneyo. Now endometriosis ndi pamene maseli oyanga ofanana ndi a endometrium amapezeka kunja kwa chiberekero. Amata kupezeka pa chiberekero pomwepo kunja kwake, amata kupezeka m'machubu, amata kupezeka m'maovary, amata kupezeka pena pale ponse mchikozozo, mathumbo, mababu, ubongo, maso, nkamwa, pena pale ponse. Ma cells amene amata kukafika pamene pacha. Now akafika pamenepo amapanga behave ngati mwa chiberekero. Ndiye kuti nthawi ina yonse mzimayi akandikira kusamba amapanga ngati akukula, akufufuma. Kome aliliko kale maso, kale makutu, kale mkamwa, kale mababu, kale mathumbo, pena pale ponse amafufuma mzimayi ndiye amabweretsa ululu. Ululu wake wakuti sikati kufotokoza. Nawo nthawi ya msambo ikafika, pamene maseli aja alili amataya magazi. Kaya ni maso taonapo yena akulila misonzi ya magazi akandikira kusamba. Kale mababu inde makutu mwa matulukanso. Kwina kulikonse kumene alili zimachita ngati msambo. Ngati akutusa magazi kuku kwina kulikonse kumene kuli masela amene kumatulukabe magazi. Olonkutu, olo mababu, olo mathumbo, olo michukhozozo. Akamakhoza mikhozo ija nthawi ya msambo, mikhozo ija imatulukanso ya chani ya magazi. Chifukwa chimapanga behave ngati chili ngati machani mwachiberekero mucha. Ndithudi. Iyayi apapatu nde tamvetsetsa kuti nchifukwa chani mwina anthu ena amava kupweteka kodabwitsa nthawi imene akupanga period kapena akusamba. Komatu amayi ambiri amadandaulabe kuti akamapanga period ena mpana kuchipatala kudwala kabaidwa mapenikira chifukwa cha ululu. Kapena ululu wake ndi umene mukukamba. Yes. Tanena kunena kuti endometriosis ndi mmodzi mwa matenda amene amapangisa period yopweteka kwambiri. Well, aini yake amanena kuti azungu amene anapanga kafukufuku amanena kuti pazimayi 10 amene mukuwadziwa mmodzi ali ndi matenda awawa a endometriosis. Iniyo ngati pale atsikana 10 amene mukuwadziwa mmodzi ali matenda awawa a endometriosis. Koma azimayi 10 amene ali matenda a endometriosis 7 sakudziwa kuti ali matenda amene.
akungoyenda sakudziwa kuti ali matenda ngati ati amene. Now zimenezo zikusonyeza kuti azimayi amene ali matenda awawa alipo ndithu ambirimbiri, koma ambiri mwa iwowo sakudziwa kuti ali ndi matenda awawa. Zilipo zinthu zimene zikupangisa kuti asatani asadziwe. Komabe ndimafuna ndifotokozenso kunena kuti kupatula endometriosis pali matenda enanso amene akapangise kuti msambo wa mzimayi ukhale upweteka kwambiri. Pali matenda kati machina mafibroids. Mafibroids zotupa za mchiberekero zicha zimatha kupangisa kuti period ya mzimayi ikhale yotani yopweteka. Kupatukanso pamene pachanso pali matenda ena amene timati adenomyosis. Adenomyosis inso ndi matenda ngati omwewo a endometriosis, koma ngakhale kuti iwowo amangopezeka layer ya mkatikati ya uterus kapena ya chiberekero cha mzimayi aja, ndi amene kunso amatha kupangisanso kuti period ya mzimayi ikhale yopweteka. Matenda ena achina ma infection inso ngati alipo atha kupangisa. Koma kwa azimayi ambirimbiri amene akumva ululu pa nthawi ya msambo, kwambiri akumva ululu chifukwa cha matenda awawa a endometriosis. Now endometriosis ikapweteka kwambiri, mzimayi amatha kufika pa point yakuti amayenera kuti azalandira ma Jackson akamasamba. Unfortunately mazafika pa point yakuti ma Jackson amene wacha samagwira ntchito. Akuyenera kuthinso tifike pa level ina yakuwapasa mankhwala ina chifukwa chakuti Jackson sakugwira ntchito. So mukapeza mzimayi yakuti wafika pa point yakuti msambo wawo ukumapweteka kwambiri pokuti sikumva mankhwala, amene tikayikire kuti atakhala kuti ali matenda awawa a endometriosis, ndipo nimuthandize mwachangu kuti apite ku chipatala tikadziwe kuti chikuchitika ndi chani. Chabwino, ndiye mwina mwanena kuti amayi 10 mmodzi amakhala adwala nthenda imeneyi, koma amayi 7 samadziwa. Sadzo ifo ya chani, mwina tatiuzani kuti zizindikiro za nthenda imeneyi ndi chani. Okay. Nawo tuza ndithu mwachidule. Chabwino. Ndisanafotokoze zizindikiro tinena kuti chimene chimapangisa kuti asadziwe azimayi awawa, ambiri tinanena kuyambirira pacha kunena kuti tinazolowera kapena tinafika pokuti tichita accept kuti mzimayi akamasamba kwena kumva ululu. Ndiye pazifukwa zimenezo mzimayi akamva ululu samapita ku chipatala chifukwa chakuti akamudza anzake kuti period yange makhala pweteka, amati se nanenso imandipweteka, acha awanso nanenso imandipweteka, ndi maona ngati wina lenso ndi choncho, ndi simatenda chifukwa wina lenso akutani akumva ululu. Chifukwa cha chimenecho samapita ku chipatala mwamsanga kuti tikadziwe kuti chikuchitika ndi chani. That's number 1. Number 2, ifeyo madotolo ku chipatala sitinafike pa level kuti timvetsetse matenda awawa a endometriosis. Mzimayi atakhala kuti wabwera kuzafotokoza kuti ineyo ndikuona vuto lakuti choyambirira timangompasa brufen, tipita ndimakamwe brufen, osafudzisisa bwinobwino kuti matenda amene akupangisa kuti amve ululu ndi chani. Ndiye ifenso we can misdiagnosis imeneyo ya chani ya endometriosis as madokotala. Kinakonso olotakhala kuti mwina dokotala wina wake ali ndi idea kuti itakhala kuti matenda awawa ndi endometriosis, zipangiso zakuti ndigwiritse ntchito kuti tichite confirm kapena titsimikise kuti munthu uyuyu ali ndi matenda endometriosis tilibe muzipatala zathu zambirimbiri. So zinthu izizi ndi combination ya zinthu zambiri zakuti azimayi ambiri awawa 7 amene ali matenda awawa asadziwe kuti ali matenda awawa. Now zizindikiro zake ndi izizi. Choyambirira ndi period yopweteka kwambiri. Mzimayi wina lensa ngathale ndi period yakuti ikusowesa mtendere, chonde pitani ku chipatala tikaone kuti chidi chani. Chizindikiro chachiwiri, period ina iliyonse ikamabwera imakusowesa mtendere, osati kululu okha, mwina kusanza, kutsekula mimba kufufuma, zinthu zimenezo zakuti period yanu ikukusowesa mtendere, zimenezo zitakhala kuti ndi endometriosis. Nthawi zina umatha kukhala ndi kumva kupweteka kwambiri nthawi yakuti mukhuzana ndi abambo yandikira. Mukangokhala kuti mukuyandikira kukhuzana ndi abambo kumva ululu osoweza mtendere mpaka na kuthawa kupita ku chipinda chifukwa chakuti mukumva ululu kwambiri, itakhala kuti ndi chani ndi endometriosis. Ndi zinthu zina zakuti achina kumva kutaya mikozo ya magazi, kutopa nthawi ya kutopa kwambiri kosoweza mtendere nthawi ya msambo. Zinthu ngati zimenezo ngati period yanu ili yosokonekera ndithu yosakhazikika bwinobwino zitakhala kuti muli ndi matenda awawa a endometriosis. Ndithudi mwina mwammangu chimayambisa nthenda imene ndi chani kapena ndi vuto lomwe lija munali fotokoza kuyambirira kuti muna fotokoza komano mwa biology kwambiri komano mu simple term kuti anthu amve kuti chimayambisa vuto limenelo ndi chani. Okay, kufikira panopa choyambisa cheni sichikudziwika. Tikungokayikira. Pali zinthu zingapo zimene timakayikira kuti ndi zimene zimapangisa matenda awawa. 1, zoyambirira anthu amakayikira kuti msambo uja mzimayi akakhala ndi msambo umayenera utulukire munjira abambo utuluke ukuku tuone, koma kwa azimayi ena mwalama kuti utulukire ukuku umabwerera mkati kukatulukira kukakwera mkati.
ndiye tukayikira kuti choyambirira ndi chimene chakuti msambo sunatulukire kuku unakatulukira kuku ndiye unakadzala timathishu ticha mkatikati mucha. Choyambirira ndi chimenecho. Chachiwiri pali ganizo lakuti timasel kapena timasel ta nzimayi mkatikati mucha timatha kuzapanga induction, timatha kuzasanduka malama kuti chikhale bwino mene chimayenera kukhalira chimasanduka kuti chisanduke chioneke ngati cha mkatikati mwa khomo la chiberekero. Kenakonso palenso ganizo linanso lakuti pamene nzimayi anabadwa timasel tawo timatha kuzasiyana ndi mmene timayenera kukhalira. Chimene kukhala layer ina yake, layer imene imatha kuzasandukanso kukhala layer ina yofanana ndi za mkati mwa khomo la chiberekero. Mwinanso ndinenenso kunena apapa kunena kuti chinthu chinanso chimene chikuonetsa kuti chikupangisa matenda awawa kwambiri ndi ma operation. Operation ngati cesarean section kuberekera mpeni kumatha kuyika moyo wa nzimayi kukhala pa chiopsezo cha matenda ngati awawa chifukwa posoka chiberekero chicha timatha kutenga timathishu tankati ticha kukatisokera pena pabala pachaka pena mpaka nakafika kunja, chimene chonso chimatha kupangisa kubweretsa matenda awawa. Kupatula pamene ponso kutsekesa nthawi imene mzimayi akutsekedwa machubu acha ngati ali ndi matenda awawa anso chimene zonso zimatha kufalikisa matenda ngati ati awawa. So pano pasi zopangisa kapena choyambisa sizikudziwika timangokayikira kuti mwina zinthu izizi ndi zimene zimatha kuyambisa matenda awawa. Pali thandizo lilonse la chipatala lomwe mayi angalandire? Thandizo lilipo. Choyambirira tikhale ndi diagnosis, nzimayi uyu adziwe kuti ineyo matenda anga ndi awa. Tikadziwa kuti nzimayi uyu ali matenda awawa, then pale mathandizo magrupu atatu. Choyambirira nzimayi uyuyu timpase mankhwala olesa ululu. Nzimayi inalesa amene ali matenda awawa endometriosis, let's make sure kuti tikumpasa mankhwala kuti nthawi ina lonse akamasamba timpase mapainkiller okwanira kuti asamamve chani ululu. Tikachoka pa level imeneyo ngati tiona kuti okay tapasa mankhwala akuchepesa ululu koma ululu sukutha, timayenera timpase mankhwala amene akapangisa kuti asapange period. Tanena kuti endometriosis ikulingana kwambiri kapena ikuyendelana kwambiri ndi msambo. Ndiye tikuyembekeza tikuganiza kuti ngati nzimayi sasamba de kuti ululu sutani supezeka, so timpase mankhwala kuti asasambe. So ambiri tikapasa mankhwala kuti asasambe upezeka kuti ululu chawachepa chifukwa chakuti sakutani sakusamba. Koma pali enabe despite kuti tapasa mankhwala amenewo ululu ukumapitirira. Now ndimapita pa level number 3. Level number 3 tsopano ndi pamene timapanga operation. Operation imakhala kuti targeted akuti tikapeze timathishu ticha to konse kumene tilili tichichose. Tikachosa mathishu aja nthawi zinanso mafika pakuti tichose ndi chiberekero chome tichose zonse. Tikachosa zonsezo zimatha kuthandiza kwa azimayi ena kupeza kuti ululu watha. Koma pamakhalabe ena kuti all despite kuti tachosa zonsezo ululu makhalabe. Koma choyambirira nchakuti adziwe matenda awo abwere ku chipatala then tiyambe process imene tione kuti chimene chikatheke kwa iwowo ndi chani. Moti nzotheka mayi wina amene akutimvera pakadali pano kupita mawu kuchipatala ndifuna mundeze endometriosis? Zitheka bwino ndipo ndi zimene tikufuna. Mayeza bwanji? Okay, choyambirira ndi history taking. Abwere tifunse mafunso awiri atatu. Chifukwa pofunsa mafunso awiri atatu bacha titakupeza kuti awawa ululu wake kubwera chifukwa cha fibroid kapena chotupa. Kapena awawa ululu wawo ukubwera chifukwa cha chakuti. Then tikatelo timayeza tsopano. Tikayeza timaunika bwinobwino timajambula timatani tione kuti okay chimene chikupangisa ululu wawo ndi chani. Then kuchoka pamenepo timakhala ndi plan tsopano, treatment plan yakuti okay inuyo malingana ndi imene tapeza matenda anu ndi endometriosis, adenomyosis, mafibroids kapena chani. Ndawo ndikhale ndondomeko yakotheke malingana ndi zomwe tapeza treatment yanu ikhala yotero. Nditudi ndi kuipa kwanji kumene kungakhalepo ngati mayi akuona zonsezi period ija ikakhala yanomo mwina akamafuna kuyamba be munthu amathawe kumva tsotsotso zabwinobwino kenako apanga kenako mwina akamazamaliza kuti no basa akumaliza mwaza kweteka kupotokola kenako kuti mwasiya zabwinobwino zimene asimakhadi imeneyo ndi yabwinobwino koma no zikapyolera apapa akamangoziyang'anira zimene zizi osapita kuchipatala kukanena kapena osakalandira thandizo la chipatala kumene kuipa kwake nkotani. Chabwino choyambirira chimakhala functionality ya munthu pa moyo wake. Ameneyo umapezeka kuti ndiye ngati ali mtsikana wa ku skulu
ikangoti period yamba iyo salowa mclass ndiye kuti maiso satani sakhonza chabwino skulu amaliza ali kuntchito functionality yake iyeyo timangodziwa kuti amayi awawa akangoti wasamba ndi wiki yonseyo sabwera kuntchito ndi ntchito zimene amene akugwira pa wiki imene ndezayima anthu sakulandira thandizo limene amene akulandira ndi kuti kwambiri chimapanga affect functionality ya munthu so amene akuti adziwe kuti abwere ku chipatala at least tipange assist kuti functionality yake ibwerere chimake chinanso banja limatha kusokonekera litha kusokonekera chifukwa chakuti athawa kuchipinda chifukwa chakuti amamva ululu nthawi zonse akamakhudzana ndi abambo ndi banja limatha kutani kusokonekera. Number 3 timaona kwambiri and kafukufuku ambiri waonetsa kunena kuti azimayi ambiri amene ndi ali ndi endometriosis timaona poyamba pa nthawi imene wabwera ku chipatala chifukwa chakuti mphazo ya mwana sikupezeka pa khomo ndiye endometriosis imatha kupangisa kuti mzimayi akhale osabereka so ndi bwino tidziwiretu pa chiyambi apapa kuti tiathandize moyenerera kusiyana ndi kuti didikire mpaka nakakwatiwe akakwatiwa akhale mbanja zaka 4 5 kenako chaka cha namba 16 pamene tikupeza kuti ali ndichani ndi vuto ili tikanakhala kuti tinadziwiratu mbuyo mumu tikanakhala kuti takhonza zinthu zina zakuti at least mwina akanapeza kuti mphazo ya mwana akanayipeza ndi bwino kwambiri kuti mzimayiwo adziwe matenda awawo kenako tione kuti ndiathandiza bwanji zinthu zisanafike poyipa ukuku ndithudi akuti pa azimayi 10 azimayi 7 samadziwa kuti ali ndi nthenda imeneyi koma pa azimayi 10 omodzi salephera amakhala kuti ndithu nthenda imeneyi ali nayo ndi atiuza kuopsa kwa kukhalira nthenda imeneyi osapita kukalandira thandizo la chipatala. Tsono ndilangizo liti lomwe mungapereke kwa amayi amene mwina timangozitenga chiro zolowezi kuti anthu akamapanga period ameneka kuti amve kupweteka mimba? Langizo loyambirira lakhala kuti komanso musana yankhe funso limenelo chabulu mudzimu amanena kuti thumbo lakhwima munamva bwe ikobasi zugwirizana ndakuza kuti ine ndimagwira ntchito ndi azimayi so nkhani zambiri za azimayi zimandipeza palibe thumbo limene lakhwima simakhadi lakhwima ya chifukwa manena kuti mimba mmene momo mmene mokupwetekeramo kuteko kazangobereka zizasiya pamene osenza thumbo latani lakhwima ndithokoze kwambiri because zinthu izi zimazikambanso pa Facebook pa WhatsApp pa TikTok timakhala tikamba zinkhani zake izizi pa Facebook tapanga topic yomwe wiki yomwe ino kuti inuyo mutabereka period yanu inasiya kupweteka azimayi ambiri anabwera pamenepo kuti eya inasiya kutani kupweteka ambirizo anabwera kuti ayi yanga ndipo ili wesi panopa ndeza kuti thumbo lakhwima ayi ndi zamaluwa basi ndizongonena azimayi atsikana akuti zija timanena kuti thumbo lakhwima ndizonama kwambiri ena mpana amanena kuti mimba mmene mumusiye basi ungofunika ugonene mamuna ayi ndithu amangofuna kuti kupwetekeseni basi zimenezo palibe ingati muli ndi matenda awawo a endometriosis imamba kupweteka pa mene mwayamba kusambako imamba kupweteka mpaka na kumaliro mpaka na pamene basi inuyo moyo wako ni choncho muzingumva ululu mukanena kuti mpana kumaliro imapha ayi siza kuti ufa koma osatisfy cha endometriosis koma mutanthauza kuti mpaka na imfa yanu chabwino now then langizo langa lekhalela kuti tiyeni tisiye kulemekeza kapena kutani kuchita accept kuti ndizabwinobwino nzimayi kumva ululu pa nsambo ayi sizabwinobwino siza normal tisafike kupanga normalize kuti it's okay for nzimayi kumva ululu pa nthawi ya sambo ayi tisatelo nzimayi wina lense amene kumva ululu pa msambo wawo chonde pitani ku chipatala chapafupi akuoneni akuthandizeni and I think it's a plea yopita ku government inso kunena kuti I think amene ali kuntunda ku kuma consultants a option gaine chitengeni ichichi SMY wanu akuti kakaphunziseni ma clinical officers awawa ma medical assistant tengani mwayi umene kuti mukaphunzitseni matenda ngati awawa kuti nawonso kome alili mamedzi macha akwanitse kuthandiza azimayi siza kuti nzimayi wina lense akangobwera ku chipatala ndi tandaulo la kuti mimba kuti peteka ungompasa brufen kumutaya let's sit down and find out kuti chimene chikupangisa kuti nzimayi abwere pa msambo kuti nsambo kwapweteka ndi chani tifike pakuti tikwaniritse
kupanga diagnosis yathu yabwinobwino kuti mzimayi uyuyu iye akumva ululu pachifuwa ichichi. I think let me challenge my consultants kuti let's do this, kuti muphunzise ma clinical officer anu, tiphunzise ma MA awawa kuti nawonso akhale ndi kuthekela kwakuti apange diagnosis ya endometriosis. Ndithudi sintende yabwino ayi siyabwino olo ndi pang'ono pomwe sintende yabwino nanga pofika nena kuti mumusise sonzimayi kuti asapange period pamepo simubweresanso vuto lina chifukwa ngati mwa program nazafotokoza kuti mayi amene ndithu zaoneka kuti zafika pa chinde amene akuyeneka athandizidwe muna period asatani asamapange ndiye kusapanganso period iko sikungabwerese vuto lina sina ngati mauzidwa nena kuti period ija ndikuchosa zinthu zoyipa nthupi sapana zinthu zoyipa zizingokhalanso. Ndathokoza kwambiri chabe kuti mwina sumapanga follow pa Facebook pacha timakala dukamba zomwe zazimayi izi amene akumvera asali pa Facebook ale pa Facebook mumamvera mulowe pa Facebook zimutipanga follow mozapeza kuti ndikamba izi auzeni anthu amene akutimvera komanso kuonera kuti pamene mukamutsekano munthu kuti asapange period palibe vuto. Tinachita kufotokozanso pamene pa Facebook po kunena kuti msambo kapena magazi aja amsambo aja si magazi woipa. Mmene ndafotokozera mucha pachiyambi kuti endometriosis ndi chani, ndinafotokoza process ya menstruation kunena kuti kuyandikira period kapena kuyandikira nthawi ya msambo endometrium imafufuma kudikira kuti kuyembekezera kuti mwina fertilization ikachitika, implantation izachitike. Ngati implantation sinachitike ndi pamene endometrium imagwa. Magazi ndi abwinobwino palibe zoyipa pamene paja ndi magazi abwinobwino. Ndi mafunsa ma patient anga kamanena zimene kunena kuti musanakule nswinku simukasamba. Okay, ndi magazi oyipa amapita kuti anasanayambi mukazakula mukazafika 50 kumapita ukuku muzasiya kusamba magazi oyipa wakupita kuti ife azibambo sitimasamba magazi oyipa kupita kuti moti makadwala makafuna magazi ineyo ndimata kukupasani magazi ndi anga oyipa wamapita kuti ndi zimene zondofotokoza kuti magazi amsambo si magazi woyipa. It's just that kuti layer ija yagwa chifukwa chakuti zimene mayembekezera sizinatheke ndi yangonyanyala yagwa siza kuti pali kuyipa pamenepo. Magazi period soyipa asiwoyipa olo ndi pang'ono pomwe magazi abwinobwino olo munthu yo asapange period. Ndiye kusapanga period ko kule ndi ma benefits yake angapo. Ndikwabwino kusapanga periods kina konso kule ma benefits yake. Benefit number 1 msambo wina uliwonse mana ukagula mapati yeti ndiye ndrama mapati jo panapa ndi economy imene kuetera mukagula ponya wano ndi mazira makadi ena mamva kutentha kwambiri tungatisapanga period ndizosiyana 2 ngati simpanga period lazima ena kamasamba amafika pakuti magazi awo achepa ndiye ngati simukusamba ndiye kuti magazi ano achuluka mthupi manumo zabwinobwino kuli mabenefits hakezo kusasamba mwina foti ndinu wamuna atu simafuna holiday kunyumba zipo zimenezo zakuti koma itu munikakutiza pambali kukuzana nzimayi ali pa period ndi zabwinobwinonso zofunikiransozo. Chabwino apapa ndi patsiziro pa program yathu ya lero ya zaumoyo pamene timaona kwambiri zokhuza ntenda imene ya endometriosis yomwe tingafotokoze kuti ndikupweteka kwambiri kwa mimba pamene mayi akusamba. Ndiye kupweteka kumeneku kuti khale tcheru tione kunena kuti mwina nthani yake tinkasamba bwinobwino kungomva kuti kamayamba muja kenako kuti kamatere 3 days kenako basi kupeza kuti mwazizira zatha koma pali kwina kodabwitsa ndithu kumene kuchako akuti tisakuyang'anire tisavomereze kuti ayi mayi ayeneka kuti azimva kupweteka nthawi ya nsambo. Ayi tikuyeneka ndithu tikaona kuti kupweteka uku ndi kwina atili limenelo chandivuto ndipo ndi nthenda ndithu tikuyeneka tithamangire ku chipatala tikalandire thandizo la chipatala. Amayi ndife anthu okongola kwambiri olomuone kuti ine ndi uyu dokotala si ndikuwala kwambiri ndi tiliso mwezi wa azimayi endometriosis tili mwezi wa amayi tionenso kuti chinthu chimene chimativuta kwambiri pa mavuto ena amene amativuta limodzi mwa vuto limene ndi endometriosis. Ndiye tithokoze kuti muna pamenepo ngati mungakhale ndi funso kapena ndemanga iliyonse mukhoza ndithu kutero mu program yathu yotsatira. Pitirizani ndithu kuonera komanso kumvera wireless ya Mzati mwakoma nonse. Ine dzina langa ndi Rachel Joshua ndipo adokotala omwe tinaye nawo program yathu ndi
Majorobela Ramarihwani. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Tithokoze kwambiri Chawanangwa Kamanga amene ndithu watikonzera programu iyi mwakomanonse.